We won't go to apa namanya? Gunung Payung Beach. Berangkat. Kita udah sampai di Gunung Payung, guys. Pemandangannya, wow. Hai guys, lagi di Gunung Payung. Yuhuu. Apa lu kayak mau benar dong? Oh, Aplikasi ini. oh, Ah, oh. Satu, dua, tiga. Senang, bahagia sama melihat pantai. Habis lihat gunung, kemarin awal pagi. lihat foto guys. Kapul. Jadi dong. Itu? Main. So fun. So fun. I love the beach. I love beach. I love